tes. Mic masalahnya. Halo tes. Halo tes cek. Halo 1 2 3 halo. Halo saudara-saudara, halo. Oke, yang kamu resep. Lanjut, kita bongkar. Oh, ini. Ini kita tes dulu. Soalnya ada bekas jemperan ya. Jemperan apa ya? Oh, ini VCC ya, guys.
tes, halo tes 1 2 3 halo tes, halo tes, halo tes, halo. Oke, mic-nya.
telah selesai. Langsung kita cek apakah mic-nya sudah berfungsi apa tidak ya. Tes video. Halo, tes 1 2 3. Diberitakan ini di tanggal 27 Redmi 12 kendala dengan kendalanya mic tidak bisa, mic kemeresek ya. Ini setelah proses pengerjaan apakah bisa apa tidak.